Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Assam laga Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma para tu hoile ekta strong appeal tu local organization khan ke aru indigenous communities khan ke tu hoile, specially kuntu Bangladeshi Muslim laga families khan ase, tai khan para tu hoile tai khan ke enika ghor khan, enika room khan, enika bhara khan nadibole koise. Tai para koise ki, ahi thaka din te moi Chief Minister hobole naparibo pare. Hoile bi tai para sob local organization khan ke, indigenous manu khan ke, aru sob vigilant citizen khan ke, mane Assam laga sob manu khan ke hoile, yate ekta bi Bangladeshi Muslim khan laga family khan ke tu, tai khan laga neighborhood jaga phine hoile bi, tai khan laga jaga phine hoile bi, tate phine tu hoile khushibole nadibi koina bi tai para koise. Yate tai para koise ki, etu tu ekta para shuru hoi kena pura bosti hoi jabo etu jaga te koina bi koise. Etu karne etu upor te pura chalak hobo lage koina bi tai para Assam laga sob manu khan ke bi koise. Assam laga CM Himanta Biswa Sarma para bishi mon dukh pai kena aru bishi concern hoi kena koise ki, etia tu hoile Assam te tu enika illegal immigrants khan tu pura bhorta hoise. Aru etu tu hoile ekta bishi dangor ekta concerning ekta ase koina bi tai para koise. Etu hoile Assam laga cultural aru demographic identity ke bi ekta bishi bachabole laga time aise koina bi Himanta Biswa Sarma para koise. Aru khali iman ekla nohoi kena tai para etu bi koise ki, jodi tai tu hoile Chief Minister pura Assam laga CM tu hoile pura lifetime tak tai thakise koile bi, etu hoile pura Bangladeshi khan ke hatabole tu etu tu enough nohoi koina koise. Mane eneka tai para koa hisab te Bangladeshi khan tu pura bhorta hoise koina bi tai para eneka koa ase. Etia tu hoile tai laga neighbor khan hoise, aru kali tu hoile etia tu tai khan laga nijor ghor te bi punchibole pare koina bi, etu hoile Himanta Biswa Sarma para Assam laga sob manu khan ke bi alert thakibole koise. Nagaland laga minister juntu hoile Jacob Zhimomi ase, tai para tu ekta border area inspection tu Agunaka area sectors A aru B te hoile, specially juntu halat ase etia, etu hoile illegal immigrants khan tu tai khan laga tate phine ghusi jai ase nai, etu sabole tai para hoile etu juntu ekta step loise koina koa ase, mane etu inspection kurise koina koa ase. Aru tai ke tu hoile yate Agunaka Kukami Hoho, Agunaka Youth Front, Agunaka Students Union, aru Western Sumi Students Union khan para mili kena hoile tai khan para accompany kuri kena jaise koina jankari pai ase. Yate hoile social media post ekta te kuntu tu hoile koa nishina Jacob Zhimomi para tu hoile ja piche minister para tu locals khan ke, specially kuntu Assam laga jaga phine buhi ase, tate phine tu ekdam alert thakibole aru proactive thakibole bi koise. Government ekla para eku kuribo napare, jodi public khan para cooperate aru support nakurise koile tu koina bi tai para koise. Moikhan laga mati ase, moikhan laga manu ase, aru moikhan laga future ase koina bi yate hoile Nagaland laga minister Jacob Zhimomi para hoile koi kena thaka khobor tu apni khan sob ke bi janai di ase. Indian Meteorological Department, IMD khan para tu heavy to very heavy rainfall tu hoile Nagaland te July 26 aru July 27 laga din te hobole ase koina predict kurise. Ekta special weather bulletin te hoile Indian Meteorological Department para koise ki fairly widespread rainfall activity tu hoile isolated heavy to very heavy rainfall tu etu hoile Nagaland laga jaga te July 26 laga din te hobo koina koa ase. IMD para etu bi koise ki bishi dangor ekta juntu hoile isolated rainfall tu etu tu Kohima, Mon, Tuensang aru Kiphire te hoile hobole high chances ase koina koa ase. Aru heavy isolated rainfall tu hoile etu tu Zunheboto, Mokokchung, Phek te hoile July 26 laga din te hobole ase koina bi Indian Meteorological Department para predict kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Thailand laga Rayong koi kena thaka jaga te hoile ekta bishi afsos khobor ahi thaka te kuntu tu hoile mota ekjon tu tai laga wife logote divorce hua piche te 1 month tak eku nakhabo koina buhi thaka homoi te khali tai 1 month tak beer hi khabo koina, mane etu modu hi hoile etu hi khabo koina hoile 1 month tak continue beer kha para tu tai tu muri jaise koina koa ase. Tai para tu hoile bhat sat khabole bi eku bi mon nai, eneka refuse kuri thakise koina koa ase. Aru tai para khali tai laga dukh ke hoile tai kiman tension te ase, kiman problem te ase, etu ke komti kurabole nimite khali beer hi khai thakise koina koa ase. Etu mota laga naam tu Thawisak Naam Gonsa ase. Tai tu 44 sal laga ase. Aru tai tu hoile Rayong district, Thailand laga ase koina koa ase. Tai tu hoile tai laga 16 sal laga mota bacha para tu tai laga halat tu bishi bia paise koina koa ase. Yate hoile koa nishina tai laga nijor maiki logote divorce hua piche te Nam Wongsa para tu hoile bhat sat khabole bi mana kuri dise koina koa ase, aru tai para khali modu hi khai thakise koina koa ase. Aru etu khobor para aman para ekta lesson janibole pai thaka tu hoile, specially kun khan relationship te ase, nohoile bi kun khan married ase, jodi tahan break up hoise koile, nohoile bi jodi tahan divorce hoise koile, modu bi khai thakibo koina bi bhabna nakuribi. Apni hoile bhat khan bi thik para khai kena, body sodi thik para banai kena hoile, future te apni la juntu ex hoile bi, nohoile bi shadi kurina thaka maiki kuntu apni ke divorce dise, etu ke hoile future te apni regret kuribo paribo. Jodi apni modu khai na eneka apni mori jaise koile, apni ki kuribo paribo? Apni eku kuribo paribo nohoi. Etu karne etu news para tu hoile aman para etu khobor pai kena bi aman laga viewers khan kiman jon etu video sai ase, apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.